Suka sih. Gimana? Di. Pinggir nih, dapat kan? Gok tahu banget, gede banget ya, mantap loh. Mancing yang dapat. Sikinda. Mau blondor meng dek. Mancing lah. Mancing. Gok. Aduh. Deng. Malam hujan lebat nih lur. Barangkali nanti dapat lalat yang akhirnya gede-gede. Ini airnya juga ini keruh sekali nih lur. Itu airnya. Bentar. Ya. Mana? Cacing. Mana cacingnya? Wah, oke. Ada gede-gede. Mantap. Ya, nunggu ya. Telang. Aduh. Para cacing gok. Yang kau dia gede-gede gitu. Pokok kau lihat kayak sing mancing ya kok. Gimana dek? Sora. Mana? Parah. Yes. Iya. Atau temen lu san? Gede. Kena gak? Udah lah. Kena gak? Kena warasan. Woi, mantap tuh lur dapat. Mantap kan? Mau udah lah. Kalah nangson dek. Kalah lah. Wah. Pertang. Mantap. Aku sendi ciaur ini. Bani dewa. Lah. Ambil. Betul. Gigi. Udah nyendal kayak sarimin. Sarimin kok. Lanya lip ah. Harapan malah. San. Nggak, mandek maning. Bisa burungnya? Mandek. Oh, Mandek. Macet maning. bingung nyong. Kenapa ya orang? Yang putih sen. Iya. Ini putih san. Gigi. Juga sih. Oh. Iya Oh, san. jangan apa sih nyendal pala orang itu. Oh, itu gabolan lah. Gabolan cucu nyendal udah. Lihat dongol. Tuh kan baru dia apa sih? Udah temen kok. Ikan hiu. Jadi, belum sih. Dan apa kau?
Pancing. Basah. Apa sih? Kresek bukan? Kresek. Oh. Cacingnya apa sih, Pak? Semeno ya. Bisa. Ih. Udah? Oh, kecil kali. Cilik ya. Masa orang kayak si mancing. Walik. Ini kan. Cet. Nono. Udel gua lah. Ini. Gitu. Soroknya lu. Ini ora kenal lah. Kena. Nah, ora. Ih, ucul. Allah, lombo lah. Itu temenan. Nah lu. Yo, kenakan, bilang. Tuh. Tuh, menyawak tuh. Tuh. Ayo. Nah. Kenapa? Mana? Oh, Wih, mantap, ya. dapat. Menyawak, Lur. Sudah menyawak mancing ya. Nah, oh. Nah. Harus kok apa menyawak kek? Beli menyawak. Ini menyawak. Sila maning Lur lah. Barang burung kurang kena dipangan. Kabar dikalari kan? Ora, Betulanan. mau pedik. Buang. Ya. Ya. Cukup sekian dulu Lur video kali ini dari Sendi Ciaur. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Apabila ada kata yang kurang berkenan di hati para penonton, kami keluarga minta